Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Ndo mwanchi omurigere bonekero koro kwegena buna kwabero kwego kemonaso kubwatemero billions ya Ndizi TV nigo charagire chinse isato chingakito kwariganime yemanye Jumatatu chinse sata senchera ere yobikirano chitariki bere ne Jumatate entangani kigima ya omotenyo kiando mwanchi omurigere na mangetwa kwariganire asemesa yaito yamaya kubwatera namuna bariki baito bamwana maya korende tangani kigima tatranyare gatiarto kwariganire te asenchera ere yobenge component ambi egotere gari chiro egotenye ne re parents mo chicho samando ujuno ne achenke chitikora osinero monto kuri kwali kwanda chio sepa imeno goche usoteri mono chise cha botuko igo konyo rege sunte magomba gwetera estima gotaba magomba chinga kichinyinge bamenye kurwa somo chyo magombo yo gotoka mi account ya mira wesoke na kwemburunga ndio gotaikira ni gwegati yemerobeli ya magenderane na asechire yo ya magombo basaliya bagaka baito etutagete kogende nyomba ase nyomba egere tororenga ebinyoro biri byakorereki byabeire buya batige biasara biri bakora baje to batebi none gochangana batora abachangere bakore biasara byao atiranira asokoranga ebinyugo bigutindia na bintu binde byonse birarete omuchanda sabana baito n'abantu baito ba pa central kwa chumura twabigike ibarasere na kwarigani gwa sensemo ya ba central sekirenga yo kogayane mechando bamenye bebinyore byo bagenda toko bagwetera Yo kesi yako haijasikizwa vizuri, enda kwa assistant chief. Ikishindikana enda kwa chief. Ikishindikana enda kwa ACC, dio yuko. Unajua ofisi ya dio? Ikishindikana basi kuja kwangu, ofisi yangu iko Kerina. Ama uende kwa OCPD, ama uende kwa bwana DCIO. Ukiona ni mbaya sana, basi mpigie, nipigie hata mimi. Lakini hii maneno ya kuchukulia sheria mkononi mwenu, hiyo hapana. Enyomba yo mukagerwa yo mogosambwa se kenyero ya Kenya mbime yabo gyako mukubatikana na gokagerwa ko mukururo mwana yo mubwekira aske 12 Yamanande amango mwancho murigereria tugo kwaligania senchira yobo ikira tunyara ko batugusanga amonahe kuri mochakano ngoikira omwali bunere botambe na bagusanga amonahe tugutara semitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tunyara wetera Ndizi TV News na bigase website yetu wetera www.ndizitv.net erio togendere gusanga sobwamo Lydia Mosenero gantoka bakwende kiabuna agojire wetera somo no abuyimanyirira iterane kuri kwa Josephat Amisi Leterane Evelyn Osero nuri okwende kiachibiche niryo gichawe kire kwa Sara Momanya to kwariganywa be kugusanga amona into goika omaro erio tukumanya senchera ere yubikirano tunyara ko batukunyole baline omwancho murigero itunga nekyombekerie gya kupet kenyara ko be gutuguterare ukorobekana gose omugiro bwaborokiwa nyara ko bakwenekiwa hase wike mubona no mugiro bete ugochaga kwenekiwa kurachinga kie skuru ya betege kuigorwa ritkoria Jumatatu eikiaita yabwolero twaravoigo abari muni go besokia sinsemo na gokora omugiro yo bagenderete komochia ekyombekeria gya Teacher Service Commission korende nonya nabo abayuri nigo bagenderete kobori wa kwenekia buna abana bairira se chiskuru elio kominyokania ne syllabus nyoreta mu ya gatatu metenere go chiabeta mwenge kegima ase calendar ya masomo aline ngaki yengo bwatikana mono na matemwa manene agokorwa nabona borokiwa mbachi go isaransa samatemwa babanene yo mwako yoiga
ikiuge kwirira Bible kugania gusina balimu na barabwo kugania babe bakomyokia syllabus na kuyeikera abago kuyetabukia etoko semi mwanchumo ligiriria nene ole omwibole ne kinga naye kwanyira koboko bwatu ko mwanogo hase chitangutangu na oko ngusana kwanyira koboko enekiwa hase wizara ye chisemi kinga naye kwa bwatu kiro mwanogo nyara kobaga wikirana asemberebelio yesi chisemi go chakira litukolia ngenyuranigo ekyombekeria kupet kenyara kobaga kobeka okubwatana bokoirana emremo hamone ekyombekeria Teacher Service Commission ne wizara ye chisemi Mwancho mwingine toko gendani gotocha kemanye chinsa isata soboikirano anene kurwase county ya Kisii awase abamenyi kurwase kenyoro kia Kenya mbije gotoka se ward ya Bogia kumwe bunge ya Bonchari ababarengenekeririanda ekenene baimukiege tambokero akyogo saga nana gosamba chinyomba cyumukagiro yomo uyukageire komotachira inse umunyaruka bwekirasi ya 12 gekore kyo nigo kyairira anene omo DCC okisi South kwarigania baraza ya nyara koba gekoleta amo ababwata na bigo abamenyi ba ekenyoro ekyo asanyere koba kubasegeta batige kobeka gose kwira amachiko koboko na kwenekia na banyare koba bagwaka oroboti rubo salibonde bwansi go chiase cyabisicho sipigo se chinde cyonsi cya abagambi icyo kire ange na barabunonye nabo nigo biganyare koba kubwato ke kuratentini nganigo onde bwese nyara koba gotoka munelimo cha elilio gokurura abana nyara koba gakwemukirwa egetambo kiro egekongo na gotomanya muri pito dipanasanya Ayaiga ni me ye kenyoro gya Kenyambi ke gotoke ward ya Bogia kumwime ye bunge ya Bonchari obo tukubogo kiera rero ikabamenyi bense meyo batwara obororobo nene wika gusamba chinyomba cyo musacho yomo oyokagire kumwengera omwana bw'eskuru abweli tukuliegoro korengana nabamenyi bense meyo nigo bagotebo musacho yego manyekanita stilita pita abeire gakobwaterani wande bikoro byobosalia asamatuka maega aliwa juzi huyo jamaa anaitwa Nyakundi hii maneno wakaweka ndani lakini maneno vile waliweka huyu mzee hakukuwa na pesa zake zilikuwa ndogo hakufuatilia maneno hii maneno ikafuatiliwa ikaishia katikati kutoka hapo huyu kijana anatembea hivi na anapita na anatishia watu wengine anasema lazima atana na watu 3 ama 4 na ako kwa hii huyu chama juzi aliamuka akaenda kwa marehemu kwa ndugu yake akazika msijana mwenye alikuwa huko mwanafunzi anasoma Musando na huyu mate alikuwa matanga huyo chama kalepu huyo mtoto tukaitwa huko tukaenda tukaandika kila kitu tukatoka komenta najwe ni gabeire gakogoseria magima yabange asoko bakenya ne mioro omanyene agontishia akonresa nraiga uri nabakari ditoke igoro nja threatening to kill bora threaten. Sasa mimi naomba hivi na yuko watu wengine ametuma hapa atukiongea atatafuta sisi auwe sisi sasa kama ataka kuua sisi wote kwasi auwe sisi mimi nataka kusema hivi serikali yetu tusaidie huyu chama ametuangaisha vibaya huyu chama tujaribu njia yoyote apatikane ili watu wote wakae na imani tusaidike kila mtu alale na usalama kuwatekana no kubucha kwebikora byobosalia chinsemecho nigo bana bagakababoliwe koba ebyorokererie bya anene aseke goliegeke kama nyinyi wase mnaruhusu manyumba ichomwe vijana yenu wanaona vile mnafanya alafu watoto hawa wako bado wanagrow wanasoma nini wanaona hiyo tapia tunaona hiyo tapia kuisha ni ngumu sana kwa sababu wazee wataondoka vijana hawa watakuwa wazee hawa vijana watakuwa vijana naye wataanza kufanya maovu kama haya so ningependa wazee wa nyumba 10 hapa wazee wa machiefs hapa wapeane information ndio hatua sawa ichukuliwe nanyana bo omo deputy county commissioner okisi South Grace Ouma amonomo CPD Philip Cheruiyot nigo bigo baboliria abana inchi gotabekali chiko asama okabo chingaki ebikora bune biga byobosalia byabere bikoinekigwa asebate birenga ya serikali nigo yabekire obotuki bwa bene asebono bagendete kumuryo mukagiro yene kumubieka biara hiyo kesi yako haijasikizwa vizuri enda kwa assistant chief ikishindikana enda kwa chief ikishindikana enda kwa ACC dio yuko unajua ofisi ya dio ikishindikana basi kuja kwangu ofisi yangu iko Kerina ama uende kwa OCPD
ama uende kwa bwana DCIO. Ukiona ni mbaya sana basi nipigie hata mimi. Lakini hii maneno ya kuchukulia sheria mkononi mwenu, hiyo hapana. On this issue of yesterday, crime cannot be paid by another crime. Everyone will face the law as the offense is committed. We shall take every person as per the law needed. Kurensemo yabamenyi boigo nigo babolia serikali kwa ngoya obotuki anene asa abantu bali bagendete gukora ebikora byobusaria ase ebinyoro. Yinko ripotere gitosini kya onambe ya Mokiandizi TV kurwase kenyoro gya Kenyambi kegotoka emiye wodi ya Bogyakumu ebunge ya Bonchari egeterana enkoro kwa Dipon Asanya. Biamono morikeito Dipon Asanya se orobo tiororo kirano amisi ekero omonto akwenda wikase nyumba ochaka kurura mwana wose ko osaria bana beskuru ekyo yone tenerichi negetamukiro kireke bekegima bina bantu kumukiri warichi wegetamukire getindikiye richiko Mwancho muri eto uskabosio nige gatia bamenye ko rwasomo cyo Magombo au yogotoka se wodi ya Magombo imeye county ya Nyamira beide bawesokia na kwemurunganya kubatkana n'amakongo au ayo bawetera ase chinsemicho anene abonchorira asibagende kubolia barayi kwenekia funanko bakonya bare Ichiro iyo ya Magombo kolengana bara unigo batebiri anyareko bagotigwa magega ase chinga kichintambe na bigo banyareko babakobulia nyareko bagokiniwa ekerengo gatia abo kwendikiwa ngachinyomba cheke bara nyareko bachikwa gachwa sensemeyo obolendigo tingiwa na boigo chita ya choko molekera abonchorili abo chinga kibagende tamuno bonchorili bwa kiralitiko Morikeito Paul Kapokara na manke kurwa sensemeyo Abamenya bayiganene bakurukorwa se ewadega ya Magombo abo bagutumikikire iga ya Magombo nigo bagendere ko bagwesokia na kwemurunganira kubatikana muno gutigara mayiga kimagenderero Magombo ni ntambi egotere gari ichiro egotenyene ere parensemo chicho samando ujuno ni achenke chitikora gosinero monto ukori kwari kwanda chio sepa imeno goche usoteri acha bagukora monike tasine keiga nigo baereire nchira bagendere ko babakuburu bolendi anene chinga kichabo tuko kubatikana mu stima eyo ekobora achachi meye echire yiga ya Magombo chinga kichinyinge Magomba ane mono chise chabo tuko igo konyore gesunte ke Magomba goetera estima gotaba Magomba chinga kichinyinge Magomba estima ise kobora kitaka chinyinge ise gokora lituko I think ngere se kobanega konekiaba Waigo nigo baerere nga echire yiga ni getabwatie ebintu bire byengenchu buna bono chinyomba chake bara amache hamonegati y'ebintu binde ebyo bikurira echiro gokina Magomba ndoba the national school ndoba the problem na internet I think school na Nyambari we need either a fiber connection go say very high speed internet it's tabugati. It's a national school. It's a shame. I think the county it has not done an input which I say a market. The what is street right? Estimate go chayagenda nauli. Na Magombo ganto bugati mache. Niko bamomochiri homo MC kurwa sorgongori gasiri taminda riech. Oyo tarekerania magani abo egati yabo kubaroisira chibara. Ukobabekera egatu kyobo chenu egati yebinde mindaria chikitu akwete nubora yobo gatota ichipara ntorore chinyagitaria iga chitu iga chia Magombo ward igo chichande getamarwe amarwe ire iga rorora kinya bangina bakwenda oro kibako chikobori ginano baiguno enentetere iga poisa marwe ira yawe kanyereje basuke go chiste ende ya mutu twanyorana no enentetere te yorore montara egwe asuki go china ende eke wango kende igo mwese umushimi wito mindaria chitware ko gosaba igereria sese moye chipara chinyagitari nigo boigo bamusabiro mujumbe kurwa sorgongore go musike Clive Mbanigiseiro kuwatana mone county ya Nyamira ero kwene kinangaro ise bari bara eyo era bwatani chinseme chiga amo no muchuri Nyamira elio kororobia obosombi anzi ngota kana Nyamira pakangenda bosongo ngonya kana Nyamira nande kere account yale wansa we need a egento go to link patimete ko connect kurwana na Nyamira direct patipano ngota kana Nyamira pakangenda bosongo ndiye gari ko bosongo ingira Nyamira one challenge ya somo ishimi go ito Clive Mbanigiseiro aligenje ko tokonya buna bantu ba Magombo ngocha se county government ya Nyamira asikisa mo cha Magombo ne fereti teisa ini bono koroekana bosa
ondete yobwate siasa ne county ya Nyamira government intuna abantu ba Nyamira naende ntwanje tomugaba noro nyaribo tigatokonye babwaterane n'abajumbe baro ngero babwatanire barabara ngero ubotene nkwebugoja Boigo nigo balirire poster iyo yabekwa sinseme chiga iyo kolengana mona barabo yaturwanire binte binge egati yabo ogosonja chitibi na boigo nogotegerera chi radio baje barigereria ngai bagotobekera satellite chitibi chibwate nekireti toigubuya omwali oye nigo baganire obochori gokorekana ase chire yiga eri konyora abateneneri abo barayetenenere indukerere echire yiga ya magombo gukina Wana tosumbuke tase magombe ye chiro igo nonde one of them kende ngeo tubwate bamintu etogoboria motokonye eginko reporteria emanye ejumatatu kuraiga se county ya Nyamira inche gonkoro kwa Polycarp okara Mie mwana murikito Paul Kapo karase orobote orurikiranu korwase county yo ya Nyamira no kwega nabarai bachiye gotegerera ekirero ky'abamenyi besemeyo ya magombo togotera nayo nigo barasenene yabage kwarigani wasensemo ya basi central mebunga basi county ya Kisii aseti sub location inye cyabachigo cyamo erego kwanira egatyeme cyane yaberege kwenye kiwa ase ebinyole byo nabego koriyari kiburiyo gokorebe cyane yo barase iniganyara ko bagikora wa amona bagambi korwa sebinyoro ahimeya orogonguru rwa central asoboye banyara ko bakomorekera manke gati yabo ebikorwa bibusaria ibinyare ko babikoene kigwa ase obwango igakubaterana amona bamenye ntigo banyara ko bakurira ngamba chiko bakoene kyanga banyare ko bakoena na chirubot kindi cyonsi jiranyare ko bachikoene kyabuna abagambi banyare ko bakobeka biara abakegura bonsi bubusaria abagenderete amone bikorwa ebyo ase chinsemo ekyo gati obusaria obwomona babere bakumurekera nga mono bonia nabo igo botume kibwe binyuwa byo gotindia nabo igo obwebi egati yebinde binge Pas centro yambire kororekana goturia buyake no nyamarwaro no bachengwa kubule nebinto binde bike lakini twabwataniramo nabagambia bake bebinyoro twabwatanire naba assistant chief asogo kigosali obosali obu abantu bali bakonia marwe binyugu basaliria abana baito basaliria bagaka baito etutagete kogende nyomba ase nyomba egere tororenga ebinyoro biri byakorireki byabeire buya batige biasara biri bakora baje to batebi none gochangana batora abachangere bakore biasara byao kubwa mono twarigereirie enjira tukubwaterana na serikali asokoranga je manifesto ya serikali yeito ya Kenya Kwanza especially amangana Peter model arigiriri gubuya na amanyiru mono na abagambi baito erinde bachiko tubwatesia asokoranga ebintu biria serikali yakokora yamanyekanire ase abanainchi baito bari togokorera obwateranira asokoranga ebinyugo byogutindia na bintu binde byonsi birarete omuchanda sa abana baito na abantu baito ba Pas Central kwa chumura twabigikeri na ende kuchikobwaterana tole asokoranga amangana aya ya marwa nebintu binde mne byogutindia byonsi bya rusiwa ase Pas Central yeito erinda abana baito basoma biya na abantu baito bagendera gokora amagendera rende igongo chikoteba iga obuganja nibororekane ase obugambi obo nandi omugambi mata mwasikwe ekiagera na intuni gotogogete omong'ina irobo bochibu bwa Pas Central asikwe sare none kerago tebia abagambi ebinyoro ng'anchu togenda ase amarwa abagambi moimokerera igoro muna amachesi mwamotugeka amarwa agendera goikerwa abana baita baiseke basome goetera ase mata mucheni abana batige gosaliwa abana batige gosaliwa na amarwa nebinyuwe ebibe none abagaka bari bagosalia abana baiseke batige kubasalia ase eng'encho mata mwarororo atobwate okoboko ngochigosiri tora amaru nechinyasole na lai atayera bieka lai otobekiramo tokogenda omochi twasiria amaru nechinyasole ekera tokobwata amaru nechinyasole tokoira bosio naendo omonto akoirana bono indi tochikoimokia atwa twabomora isiri asonsi pitwa kwana noko okwaga chobisi inamba ya kabere eyokoreta ekoti tinkomanya inche chibonda gosabenga egashe yokora nengiya obishe yakerera agachwe igokobero amatuka amakoti gera abandi igonta gete gosabanga tiganya sago konye nabagambi ababao nabagambi abebinyoro
tubwaterane bashantirebe ekerore Tutegete me county gose ime county ya Nyamira ni bamenyi kurwa se kenyoro gya kenyerere gigotoka se wodi Nyansiongo imeye constituency ya Burabu county ya Nyamira banyare ko bagweso kyana kwemurunganiria machagendere ko bagago sarigwa na yango bwatekana anene na baingi baria bamarwa abagendrete ko baba kubwatoka egati ya eubino bochabu bokurwa se amarwa anene guchia ase chindoche ahime ya ekenyorekyo ya kenyerere Kurengana baraboni go babiri bakwemburungania segekana ko boria abagambi ko bakonya nabarai kurendege tamukiro kende yose itikyanya ko imuki wase bacha bataire babere bagucandeka kegima asibatanyare gutumika macha yino ni cyombe kitari konyara konywa nabo igori misuribe ko rwase amachayo nigo bona baruro kubore ucyase abagambi bonse kurase cinsinye cyuko bwaterana nabarai ko rwase county ya Nyamira inzo burayi bwa umugavana Amos Nyaribo iriyo kweneke abuna babere bakoganyana umucando yo Wilson, mimi ni mkaaji hapa, nina msaliwa hapa. Leo siku ya leo tumeandamana, tulikuwa tunafuata mambo ya maji sababu ni mambo mazuri haswa kwa mazingira yetu. Leo tumeandamana hadi mji wa Tinyango na tumepata kweli kwamba kuna mahali sehemu zingine huku juu maji inalipika na huku. Sisi tulikuwa tunaomba ya kwamba machifu wetu wote na watu wa kaunti yetu na wazua wale wa mazingira wanaosimamia sekta ya mazingira wache watusaidie katika sekta hii. Sisi tunaomba na our demands are we want a good environment, we want actually a very good environment and very clean water, and then we want good relations with other people. Tumesumbuliwa na mambo ya pombe ambayo nao mwawa kwa maji. Hii mambo yamekuwa mambo magumu. Tumeongea na Master Chief awasikii. Chang'aa inatoka Boimara Yalibali Masaba. Tumesumbuliwa na watu wa huko sana. Kila wakati wanamwaga chang'aa, machicha ya chang'aa, kila kitu. Sasa hapa maji yamegeuka, yamekuwa nyeusi, mengine yamekuwa nyekundu. Sasa tumesumbuka hapa. Tumeambia machiefs wa sehemu hiyo wakataza watu wasimwaga chang'aa kwenye mto, hawasikii. Kazi yao tu ni kuchukua pombe, kuchukua pesa. Sasa tutaenda kufanya nini? Tumelilia serikali itusaidie, hasa serikali ya kaunti ya Nyamira. Tumeuliza kwa wakati mwingi wakuja hapa kutusaidie, lakini hawatusaidie hata siku moja. Sasa wote vile unavyowaona hapa wamekuja kwa sababu wamesumbuliwa, ng'ombe asikunywe maji, atuosi nguo, kila kitu kimeharibika, hata mtu imeharibika, mimea yote imeharibika, hakuna kitu tunaweza kutumia hii maji. Hakuna hewa safi. Sasa isoko cha mache chirendwe. Tokosika mutweni go abaibori banyare ko babako borigwa banyare ko babako babwatokana ko basegeta bana babanyare ko bakwera na chiskuru buna enchira eyemo yogo kuna malite ngori chisemi asetamu ya gatatu ni ganyare ko bakwene kiwa mono mokonyi bumwarimu omonene weskuru yage kongo yego toka se wodi ya bosoti sengera ebunge yebo mochoge chache nayo sinigago cha chinga kibono abarimu abo ba school ya secondary anene se kumbe yakupet konyabare ase omogiro akoirera abaibori abange gutigabana ase chinga somwalimu yaberega goteba una bana bali abali ase school nigo bagendrete na masomo nigaganiri abaibori kweneke bana bachira ase school eriyo kubwatrana bamwabo na guikirania syllabus yo mwako yoga nanene kweyariga ni bospa matemo manene ayo arakorekane omwako yoga chinga kecho nigaru kuburu cha saborokiwa akomogane chisemi anene igoro yo butumekibwe chinchira chekenera anena se awose ase amasomo computer kubwatkana na kire bune skuru yebono ne chego chaga kubwatoka ligose chego kubwatoka kubwatoka amaigerio yobotumekibwe computer anene chinga kibabere bakonyora obokonyi wechukwe computer kurase kyombe ya Safaricom. I would wish and appeal to parents at home to hasten and make sure that the students are reported back to school so that it gives us ample time to harmonize the syllabus in time before we start revising for KCSE and this other from 1, 2, 3 syllabus coverage.
And remember, this is a term for exams. Students are going to sit for exams almost a month from now. And teachers yearn for finishing the syllabus in time so that they start revising. Today, we've had a ceremony whereby the school has received 11 computers from Safaricom Foundation, commonly known as Ndoto Zetu Foundation. I want to thank them very much because when we look at the job market in Kenya, graduates from schools are supposed to be computer compliant. They are supposed to be ICT compliant so that they compete favorably in the job market. Now, we are very much thankful to Safaricom because now, from next year, this school is going to have an added subject called computer science that is going to be one of the subjects tested at Gikongo Secondary School. So may I conclude by saying Safaricom, bravo by uplifting this school. Serikali ya Kenya Kwanza niwe yabikire emirobelio kwenekia buna yenyalire kobage kubwate na kurutota obotumeki bwa enibwa yangolengana na mukonyi bumuraibu Rigathi Gachagua wachingaki nyarakobaga kora omurobelio bogosyoria bene chinjira chekerero ekirachikoba chikoligereria sobo ikirano igoro chinjira abo bisabe serikali baranyare koba bakora kisabari cyabo gocanene chinsekiria chesko kokwana chingakie cyo Gachagua nigabaga kwegerera serikali ya Kenya Kwanza na otebabuna gumoimeroberio yogo chakia obutumiki bw'echinjira chekerera semeroberio nigo kwabere kogokonya mono ase okoenekia buna amagendere bense ya Kenya abere kagos kabusyo nigabo gabaga waterane serikali nibetemerobere mekrano yokoenekia buna mbachi koronke ya obokoreri na koleta monchorero kubwatkana ntutumiki obo w'echinjira chekerero. ICT has been universally recognized as an enabler of development in all spheres of human endeavor through facilitation of access to information to support decision making and through efficient and effective processes. Indeed, technology is a strategic driver to not only improve efficiency, more so in the public sector, but also to make government more transparent, trustworthy, accountable, and open. One objective of the Kenya Kwanza administration's bottom-up economic transformation better plan is to enhance government service delivery through digitization and automation of all government critical processes and make available 80% of government services online. This administration has therefore set forth ambitious objectives aimed at catalyzing transformation and inclusive growth, with the digital superhighway playing a critical role in enabling us to make tremendous achievement in delivery for the other four pillars of the plan, namely health, agriculture, MSMEs, and financing. Accordingly, the national government has in the 24-25 financial year allocated 16.3 billion Kenya shillings as investment in the digital superhighway to enable achievement of the identified objectives in the sector. Ladies and gentlemen, in our ongoing efforts to enhance governance and streamline public service delivery through digital transformation, the Office of the President has introduced 2 advanced digital platforms which we are officially commissioning today. Foreign travel is one of the big line items in our budget which consumes a significant amount of financial resources. Whereas it remains important for building networks, learning, building partnerships, and allowing us to shift our mindset from thinking Kenya only to thinking globally.
Gatia bariyo banyarako bagwikirana ase omoyega oyo na omokonyi bwa omoteneri anene bwa emere obire botambe ya serikali Elidowaro yunyarako bawigo gagoteba buna egetambukiro ekionge chikobage gwasyolie na boigo kobeka tenene obokwareri bwa abo bisaba serikali na boigo chinchira enibo bose chibesa che serikali chikonyarako bachigo tumeka Wala ni gabaga koteba buna asege kani go abo bisaba ne serikali babere bakurwa ise ya Kenya kwenda se chinse chesiko batari kubwatia ebitambukiro ibwenete na boigo amachiko akurendogo chakiwa kumurubiri yoni gorachiye korotota na kurigereria kiroyo mobunarachiye gokoresa bari yaje gucyase chinse chesiko nabayo koreta obwasyo kwasobo tubekibwe nibo ya serikali yorabeke gokonya ase okoreta magendro imense ya Kenya. Information and communication technology has fundamentally transformed governance and public service, becoming an essential tool for enhancing transparency and improving operations in government. FORTIMS, which streamlines the process of foreign travel clearance, and the PDIMS, which manages and tracks presidential directives, are pivotal in advancing accountability. These systems, Your Excellency, will support more informed decision-making, efficient resource allocation, and effective monitoring, evaluation, and reporting. Your Excellency, the next step will be to cascade these systems to the lowest levels of the public service across various ministries, departments, and agencies. Transparency is essential for good governance, while ICT is crucial in this regard, in fact, imperative. There have been instances of senior officials traveling abroad without proper clearance approval, which violates the set values and principles of public service. With this system in place, Your Excellency, it will now be possible to have a history of all the travels which each and every officer in the public service has made at the press of a button. With the FORTIMS platform, we will now be able to track the number of trips, destinations, purposes, and associated costs, providing valuable insights into how these travels impact performance contracts. This will greatly, therefore, enhance the efficiency, transparency, and accountability of our travel processes. Asengana erengete sekta yobo chanige kiombe kia Red Cross kenyare kobage gweso kena kulia irangange chikobe kubwatira na amone serikali anena se wizara yobo chenu ryokwena kia buna amaigeri honobo manyi wanyare kobabo kwena no ucha saba Kenya yore chinchira waranyare kobagwe tanga no kwambukeligwa kwa oburoire bwa mpox. Nigo balire irayo chakogendera kubwatira na boigo ne sekta yobo chenu na boigo ababwatani banda soko enekia no babere bagwe ikera abananchi anena se chi asense moye baga na boigo ase chi county chirikagere koba aseri bagariene ne rokonyora oborero bwa mpox eryokwene kyabuna abantu banyorire obosemya igore chinchira cyo wetanga korwase okonyora oborero bonigo chinga kyecho bagendete kuboria abantu kwene kyabuna ngo bwate bare amachiko ayo kwetanga korwase okwambukirwa kuborero bo ekerobono abantu bali banyorekane n'oborero bw'imesi ya Kenya baikire bane. In the context of mpox, we are working closely under the leadership of the Ministry of Health in the framework of coordination, surveillance, risk communication and community engagement, WASH, IPC, mental health and psychological support to the various needy areas. The Ministry of Health, through its leadership, has prioritized or identified high-risk countries within the country. These high-risk counties are counties that are mainly along the transport corridor from our neighboring countries, and also counties bordering the neighboring countries that are reporting mpox. Through the directive of our Secretary General, we have been activated to support the Ministry of Health on that.
Chisegi chiegenga na boigo okonererwa kwanena bana chinyeroka nigo obiro mochando omonene asebisako ao imeyense ya Kenya kana kikirire anene byombe ao go chamo na gochaka chinchira chokwana na maigelio go chiase abakenya na kibagweneta ko baba go tigana ne chimbwa echo nigo byombe bigo byanyereko bigo semia na kwene kiabuna abayiboli banyereko basomo stali mutwe eliokoralia na kwene kiabuna omorobiri yonyereko bogo ikera chinsemo ao Hanigo bayako na chinga kibatwara umusangirekano ase University ya Pwani me county ya Mombasa iliyokuruwa obosemia igoro ye chinchera cyokurwania chisegi chigenga ekera bona bagenda tawatana chisegi chigenga nigo cyabere chikoreta makongu au ase chiamate. I must admit that issues of gender-based violence have escalated, and especially in institutions of higher learning. You will not miss a semester without hearing about more than 2 students who have become victims of gender-based violence. Some will be stabbed to death, some will be killed. If we can also look at the curriculums of the universities and find ways of integrating issues of gender-based violence strongly in the curriculum, that will go a long way. And I want to applaud the university because it is open to workshops. So if we can escalate workshops that help staff, supportive staff, and also students, and create a community that everybody participates in mitigating and addressing issues of gender-based violence. As a country, as Kenya, we have the right laws, and around sexual offenses, the problem only comes when it comes to implementation. So there are a lot of gaps that are there. People would wish that the offenses could, or rather the penalties could be made even much more strict than they are now. And also in terms of handling, how victims of GBV are also handled, right from the police station where they go to report. And while we have gender desks that have been introduced in different... Ime county ya Nairobi nigo mugavana we county eyo Johnson Sakaja nyareko bagwe sokia nago tuguterare chingume chigenda takoba chikoranda ase mitandao unanigo ebunge ya county eyo nyareko bage kwarigania omuswada bukumorusia abisi okwana litikolia rero magayo wikirana somo ya bogosyoria anene enyumba yokurugose chikoni ase skuru ya umoja me county eyo nigo ate vire niga serikali ya yegenda takoba gotinya obokoreri bwa botambe wa magendero ase county yo Sakaja nigaberega kwa mochi ya balia ba kubwatuka chingwa na chio bulimo kubwatukana no kurusiwa kwa yabisi na utababuna nigo babwatekirenga kyogo turubania bokoreri na biga magendero me county ya Nairobi nengane yo nigo ere yage siasa nigatereri bagerio nigo bakwenta ko ritumeka ase okorija chinjira cyokugayana amakongo y'abenyi be county ya Nairobi bagendera twetera asensemo ya yatebiruna ere nagendere kuikirania egatiechira icyabeta kubaliera abananchi. Mimi nikianza broad based mulishika nare, but nilikuwa nimeona mbele that we must have to work broad based the whole of Kenya together. So mambo ya porojo msikuwe na propaganda ni mingi, nasikia ati sijui nimetolewa kwa ndege gani na nilikuwa na hii function hapa leo. So forget those things that you see, focus on work. Hawa wananchi ni wananchi watakatifu. Hawa watoto, they deserve your undivided attention. Wake up every day thinking about the people who you represent, the people who have given you an... Semo ya kabere ya studio Victor Sultan, you just landed. Okora nanyore chopa ya mwikigaiga. Wanjumuri yatenda sumutmuko tokwira natsase semo ya kabere studio tumanyore Victor Sultan obanya tumanyimna nara ya bereka okorekana asense meria ye emanye chigo sori tobasaguskare. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi
omurigereria bwe television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekyo tagete utumanye asubwango mono abwonda isi weke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net elio guturigireria na boigo gusonja mirubiri yeito chinsemero ngebere nenye nyaranka na bogo sonja wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV elio wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi omwanchu omurigereria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbegemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo syo chiro ya Embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwanso bw'omugusi